Йӑлари хытӑ каяша пуҫтарса тирпейлес, турттарас ыйту паян ял-хуласенче пурӑнакансене те, влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсене те шухӑшлаттарать. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтарса унпа малалла усӑ курас ыйту та ҫивӗч. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви экотехнопарк хута ярассипе тӗплӗн ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавра сӗтел хушшинче унӑн тӗп тӗллевӗсене, ӗҫ тытӑмне сӳтсе яврӗҫ. Шел пулин те, паянхи куна Чӑваш Енре пуҫтарӑннӑ хытӑ каяшсен 10% ҫеҫ ҫӗнӗрен ӗҫе кӗрет. Хӑш-пӗр ҫӗршывра хытӑ каяша ҫӗнӗрен хута ярса тупӑш тума хӑнӑхса ҫитнӗ. Чӑваш Енре те ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтӑва тӗпрен татса парас тӗллевлӗ. Пластик, металл, кӗленче, хут ҫак ҫӳп-ҫапа уйрӑмлӑ пуҫтарса ҫӗнӗ пурнӑҫ пама пултаракан тӗп полигон экотехнопарк пулса тӑрӗ. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсене пуҫтаракан полигонпа юнашар вырнаҫтарӗҫ. 100 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкӗ ҫӳп-ҫапа илсе кӳмелли меллӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Юнашар чукун ҫул, автомашина ҫулӗ те ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес 10 ҫулта хытӑ каяшсен 80 проценчӗ иккӗмӗш хут ӗҫе кайӗ. Ҫакӑ ҫутҫанталӑка сиен кӳрес хӑрушлӑха чакарӗ. Ҫӳп-ҫапа тирпейлеме ачаранах хӑнӑхмалла. Ҫакна шута илсе ачасем валли ӑсталӑх класӗсем те иртрӗҫ. Шкул ачисем вӑйӑ мелӗпе ҫӳп-ҫап реформипе ҫывӑхрах паллашрӗҫ, ҫутҫанталӑка упрас ыйтусене тишкерчӗҫ.